Hola, soy Pablo, gastrónomo, chef instructor y cocinero creativo. Hoy te voy a enseñar cómo encender un fogón con elementos orgánicos. Vamos a necesitar elementos muy simples, como dije, son orgánicos y los vamos a encontrar pues prácticamente pues en todas partes, que serían palitos secos que se puedan quebrar fácilmente. ¿Okay? Los separamos, unos más pequeños y otros medianos y grandes, y lo que son hojas secas también. Vamos a colocar primero las ramitas, los palitos pequeños en esta posición. Primero se colocan dos, luego los otros dos y vamos formando como un cuadrado hacia arriba. Ok, ya llegamos a una altura más o menos de 1/4. Si ocupan, pues obviamente hacer un fuego un poco más grande, pues se puede hacer un poco más alto, pero siguiendo el mismo orden, nada más el cuadrado, ¿verdad? 2 y 2. Bien, ahora lo que vamos a ir colocando son las ramitas medianas. Vamos a ir colocando de esta forma. Vamos a dejar un poco acá este boquete, ¿no? Porque aquí vamos a meter lo que son hojas secas. Entonces sí es importante dejar esa parte sin tapar. Entonces aquí vamos colocando con mucho cuidado en los bordes de la, llamémoslo de la casita, ¿no? Es como ir formando como vamos a ver, como una estructura triangular. Bien, para las hojas secas yo recomiendo romperlas un poco para que sea fácil colocarlas en el centro de la, llamémoslo así, de la casita que estamos formando. Aquí voy a colocar, entonces, hasta llegar al fondo, le puedo ayudar es con un palito, puedo sostener un palito y con él puedo majar las hojas. Este paso tiene que hacerse con cuidado para que no se vaya a derrumbar pues la estructura, pero a lo que explicaba es colocar las hojas ya más rotas de esta manera. Bien, ahora colocamos lo que serían los palitos un poco más grandes. Si se dan cuenta, vamos de orden, de pequeño a mayor, o verdad, de palitos más pequeños a palitos más grandes. Esto es para que la estructura primera sea frágil y sea fácil de que el fuego la queme más rápido. Y ya luego lo que sería la leña un poquito más gruesa para que tarde ya en crear lo que es la ceniza. Bien, ahora voy a usar acá un fósforo y un pedacito de cartón. Esto nada más para poder entrar, ¿verdad? Con el fuego a la base, ¿no? de la casita. Procuren que esté, digamos, bien encendido. Y aquí yo hice una pequeña abertura para que fuese fácil entrar. Entonces la idea es llegarle a la base. Y que pueda tocar las hojas. Esto tiene que, bueno, toma a veces unos minutos. En esta primera parte hace un poco de humo, pero no se preocupen, ya después eso irá pues mermando, dependiendo también. Lo importante es por eso tener una madera seca para que el humo no sea tan pronunciado al principio. Bien, aquí lo interesante de esta técnica es que prácticamente se enciende solo, no hay que hacer absolutamente nada, nada más es dejarlo, ¿verdad? Que tome fuerza. Y el tema de las ramitas, como les decía al principio, es para que el fuego se haga más rápidamente
ahí en el centro y luego va tomando las ramitas medianas y luego las más grandes. Sí es importante que haya un poco de aire para que pueda haber también ahí este fluido, ¿verdad? Para que pues el fuego no se apague. Bien, una vez que se empiece a quemar lo que son la madera grande, entonces es nada más cuidarlo de que no se vaya a apagar y ir colocando pues más tronquitos, ¿no? Bien, aquí también para ayudarse un poco pueden colocar de las mismas hojas. Yo aquí traía una buena cantidad, esto puede ayudar a quemar pues más rápido. Sí, obviamente mucho cuidado, ¿verdad? Y la idea acá es pues crear un poco llamémoslo así, la brasa, ¿verdad? Que es la que vamos a usar para a la hora de cocinar. Ok, aquí si ven ya puedo ir incorporando más madera. Si tienen carbón, quieren hacer la brasa más rápido, pues colocan carbón ahí, ¿verdad? Pero si ven, prácticamente se enciende un fogón, una fogata, se enciende prácticamente en 10 minutos con elementos orgánicos. Gracias por ver mi canal y espero que te sea útil su contenido. Déjame tus comentarios y nos vemos en el próximo video.